in eṃṃaan. Come on, we sing it out. Hallelujah. Come on, let up with your cup over my Jesus. Hallelujah. Leḷọk utiej im kaṃṃoolol, O al im nebar, al im nebar, al im nebar, al im nebar. Come on, we sing it out. O ñan indeeo Anij etilse, ñan indeeo Anij ekajoor, ñan indeeo Anij esilper, ñan indeeo im indeeo, ñan indeeo Anij etilse, ñan indeeo Anij ekajoor, ñan indeeo Anij esilper, ñan indeeo. Come on, sing it one more time. Nejin Jisōs, leḷọk utiej im kaṃṃoolol. Armej eo Jisōs, leḷọk utiej im kaṃṃoolol. Nejin Jisōs, leḷọk utiej im kaṃṃoolol. O al im nebar, al im nebar. Come on, armej ro an Anij. Al im nebar, al im nebar. Hey, ñan indeeo Anij etilse, ñan indeeo Anij ekajoor, ñan indeeo Anij esilper, ñan indeeo im indeeo, ñan indeeo Anij etilse, ñan indeeo Anij ekajoor, ñan indeeo Anij esilper, ñan indeeo im indeeo im indeeo. Oh, Jesus. Jen al im nebar, al im nebar, al im nebar, al im nebar. O, ñan indeeo Anij etilse, ñan indeeo Anij ekajoor, ñan indeeo Anij esilper, ñan ñan indeeo im indeeo, ñan indeeo Anij etiljek, ñan indeeo Anij ekajoor, ñan indeeo Anij ejiped, ñan indeeo im indeeo im indeeo. Jesus. O, riala mama maso. Eñin ej juon iaan kalliṃur ko an bwe eban likūt kōjro bwe kōjro en make ia. He is with us always. Ñan indeeo etiljek, ñan indeeo kajoor. Oh, Jesus. Come on, jino aṃ kōnono ñan e. Ej pād ijin, O Irooj. Ej pād ijin kōn Jetōb eo an, Jetōb Kwōjarjar. Jipḷọk ilo būruō rainin. Kwōn kakajoor eō im kanemkwōj eō. Ij kōṇaan bar ri-lọmọọr. Ij nebar eok ilo Jetōb. Ij nebar eok ilo ṃool. Kōṃṃan bwe mour eo aō en kaiboojoj eok Irooj. O ej pād ijin, O Irooj. Ej pād ijin kōn Jetōb eo an, Jetōb Kwōjarjar. Jipḷọk ilo būruō rainin. O, kwōn kakajoor eō im kanemkwōj eō. Ij kōṇaan bar ri-lọmọọr. Ij nebar eok ilo Jetōb. Ij nebar eok ilo ṃool. Kōṃṃan bwe mour eo aō en kaiboojoj eok Irooj. Come on, jen al ij kepaak eok. Ij kepaak waj eok Irooj. Kōn bōro ettā im jar. Buñ badikdik iṃaan aṃ tūroon in jouj. Kotak peim im nebar eok. Kotak an bwe mour eo aō en kaiboojoj, O Irooj. Im kiiō ij kōttar, ij pād ilo aō jar. kar kōtḷọk bwe in free. Bwe in free jān mess. Ejjeḷọk change. Enaaj negotiate. Aṃ bar liberty. Jisōs ear kōtḷọk bwe in free. Bwe in free jān mess. Jisōs ear kōtḷọk bwe in free. Bwe in free jān mess. Ejjeḷọk change. Enaaj negotiate. Jej ṃōṇōṇō kōn aṃ kar kobatok ñan King Springdale ijo kōmij eñjake mour ippān armej, kajoor im wūn. Early morning prayer jān raan in Ṃōnde ñan raan in Taije, im ilo Jādede otemjej 8 ñan 9 awa jibboñ. Revival prayer ilo kajjojo Jabōt ej kōṃṃan ilo 11 jimattan jibboñ. Im ilo raan in Bōḷaide jej kobaḷọk im jar ilo Fayetteville Prayer Room ak ilo on Zoom. 24/7 prayer meeting ej wōnṃaanḷọk wōt ilo Zoom. Ewōr ministry ko kwōj maroñ in volunteer ie. Sign up ilo tebōḷ ṇe lik ṇa etan Next Step. Jab meḷọkḷọk in follow e social media ko an King's Marshallese or visit e waj www.kingsmarshallese.com ñan meḷeḷe ko reḷapḷọk. Amen. Ebajeet ej ba ilo 10 eoon, innām Anij ej leḷọk ine ñan ri jeor, wōn? Kwe im ña. Im barāinwōt bread ñan ṃōñā. Amen. Im wōnṃaanḷọk wōt ilo eoon in, enaaj barāinwōt lewōj ñan koṃ ine otemjej. Ine otemjej. Meḷeḷein kajjojo iaad elōñ ine ko kōjro tōmak Anij kaki. Bwe kōjro en jeraaṃṃan, ej juon in ine. Ilo arro itok im katōk ak leḷọk im plant seed ilo jọteen in. Kwaikuj juon aṃ envelope. Ekwe, kajjitōk bwe kwōn lelōñḷọk peiṃ ijo kwōj pād ie. Ro ilo online, eñin wāween leḷọk ilo online, ej text to give, nōṃba eo ṇe 77977. Text, im enaaj aō juon aṃ link ilo message eo aṃ, kwōn leḷọk jipel link eo, ej kajjuḷọk eok ñan room in leḷọk eṇ. Amen. Im aolepen room ṇe elōñ kajjojo kain leḷọk. Tithes and offering, daily seed, guest speaker, mission offering, aolepen men kaṇe rej pād ilo text ṇe ñe kwōnaaj jipede. Kwōj kōṇaan leḷọk ilo online. Amen. Amen. Āinwōt kwōj mejir. Hallelujah. Jab inepata kwōj rọọl in lukkuun naaj kiki. Kiki im kikiḷọk wōt. Hallelujah. Text nōṃba eo ṇe 77977. Im kwōnaaj leḷọk ilo jọteen in. Hallelujah. Kwō pojak in plant seed ilo jọteen in rainin? Ekwe ikōṇaan bwe kōjro en tōmak Anij kōn ta eo kōjro ej katōki ilo jota in. Jen jar. Irooj, koṃṃool kōn aolep seed kein kōmij itok bwe kōmin plant seed. Kōjeraaṃṃan aolep armej rein ilo aer tiljek. Ilo aer tiljek, ilo aer itok im ekkat ilo jota in. Kaṃṃoolol eok kōn ta in kwōj kōṃṃane im ta in ej bōk jikin. Kōjeraaṃṃan rein rej tune in im repojak in leḷọk ilo online. Kōjeraaṃṃan er. Koṃṃool wōt. Amen. Amen. Iọkwe in jota aolep. Ālikḷọk ñan Duteronomi 12, 4 ñan 7. Jej itok ñan ad bōk juon ṃōttan 10. Duteronomi 12, 4 ñan 7. Koṃwin jab kabuñ ñan Irooj ami Anij ilo wāween ko armej rein rej kabuñ ñan anij ko aer. Irooj ej kāālōt juon jikin jān āne ko āneen bwij ko ami otemjej, ijo armej rein rej itok ñan iṃaan mejān im kabuñ ñan e ie. Ilo jikin in, koṃwin ajeḷọk men in katōk ko koṃij tili im men in katōk ko jet ami, im juon ṃōttan joñoul ko ami, im men in joortak ko ami barāinwōt, men in leḷọk ko koṃij kalliṃur kaki ñan Irooj, im men in leḷọk ko kōn ṃōṇōṇō, kab ṃaanjāin kau in jiip ko aṃ. Ilo jikin in koṃ im ro nukumi naaj ṃōñā iṃaan mejān Irooj ami Anij, eo ear kōjeraaṃṃan koṃ im koṃwin ṃōṇōṇō kōn tokjān jerbal ko ami. Ña ij kallimjek ruo. Kōjeraaṃṃan ijin ej ba jeraaṃṃan kab ṃōṇōṇō. Ej kwaḷọk ijin Moses ilo an kar ri-Israel ro kijoone āne jeṃaden im raar bōjrakḷọk ilo Moab, ijo Moses ear mej ie. Im Moses ej bar kakeememej armej rein tōmak ilo aer ṃōjṇọḷọk, ilo aer iten meḷọkḷọk Anij im aer kōjeraaṃṃan jerbal eo an Anij. Im ij tōmak Anij ej bar kōnono ñan kōjeañ jọteen in rainin. Ñe inaaj riiti ej ba, koṃwin jab kabuñ ñan Irooj ami Anij ilo wāween ko armej rein rej kabuñ ñan anij ko aer. Irooj ej kāālōt juon jikin jān āne ko āneen bwij ko ami otemjej, ijo armej rein ren itok ñan iṃaan mejān im kabuñ ñan e. Anij ej kāālōt juon jikin. Eṃōj an Anij kāālōt ijin jikideañ. Eñin ej ijo kōjeañ ej pād ie in Anij ear kāālōte. Ej ba, Ilo jikin in koṃwin ajeḷọk men in katōk ko koṃij tili im men in katōk ko jet ami, im juon ṃōttan joñoul ko ami, im men in joortak ko ami. Barāinwōt men in leḷọk ko koṃij kalliṃur kaki ñan Irooj. Ejjab juon ṃōttan joñoul wōt. Bar men ko jej kalliṃur kaki. Ej ba jen bōktok ñan ijin. Im men in leḷọk ko kōn ṃōṇōṇō. Aolep ba ṃōṇōṇō. Anij edike men in leḷọk eo ejjab ṃōṇōṇō. Ejjab kōṇaan bōke. Im jej aikuj in ṃōṇōṇō ilo ad leḷọk. Im ej ba kab ṃaanje in kau im jiip ko ami. Ilo jikin in koṃ im ro nukumi naaj ṃōñā iṃaan mejān Irooj. Ej ijo jej ṃōñā jān in. Ej ijo ij ṃōñā jān in. Ke ij jeḷā Anij im mat im karbab kōnke ijin. Ej ijo kwōj aikuj in bōktok juon ṃōttan joñoul ko aṃ ñan e kōnke ijo kwe kab family eo aṃ kwōj bōk aṃ mour im ṃōñā jān e. Ke kwōj jijet ilo jea eo kwōj jijet ie im jeḷā Jisōs ilo mour eo aṃ kōnke ijin jej bōktok ṃōñā ko ñan e. Amen ke? Ej ba ilo jikin in koṃ im ro nukumi naaj ṃōñā iṃaan mejān Irooj ami Anij eo ear kōjeraaṃṃan koṃ. Aolep ba kōjeraaṃṃan. Kōjeañ ej kōjeraaṃṃan rainin bwe jejeḷā Jisōs ilo mour ko ad. Im koṃwin ṃōṇōṇō kōn tokjān jerbal ko ami. Jej ṃōṇōṇō bwe tokjān jerbal ko ad, lien, ḷouweo, ḷeiō, lien, rejeḷā Anij. Amen ke? Ekwe ñe jañin jino juon ṃōttan joñoul, lelōñḷọk peiṃ ijo kwōj pād ie im Anij enaaj kwaḷọk an aiboojoj. Jen jar. Koṃṃool Anij, kōmij kautiej eok, kōmij nōbar eok, kōmij kaṃṃoolol eok. Koṃṃool kōn naan kein aṃ Anij, kōnke kwōmaroñ in bar kaketak kōm ilo am bōktok ta ko kōmij bōktoki Anij ñan kōjeraaṃṃan jerbal eo aṃ. Kōmij jab jook in kwaḷọk ñan laḷ in Anij ke jeraaṃṃan ej ilo peiṃ Anij. Ña ij jar kōn armej rein Anij rej willing ñan kōṃṃane ta eo Anij im kwōj ba ilo naan kein aṃ. O Anij, ñe kwaar kōjeraaṃṃan ri-Israel rein, O Anij, kōm rainin kōm kōṇaan bar jeraaṃṃan. Kōmij ri-Israel ro nejiṃ rainin Anij. Kōjeraaṃṃan aolep jiroñ im likao ro Anij ej rup ānbwinnier im kate er. Kōṃṃan bwe jerbal eo aṃ en tokḷọk iien e. Ña ij jar bwe Anij Jetōb Kwōjarjar eo aṃ enaaj wōtlọk ioer, enaaj tōl er, enaaj kōjeraaṃṃan kapijuknen ko kajjojo. Anij enaaj lutōkḷọk Anij kōn kajoor eo Anij kwōj letok ñan kōm. Koṃṃool Anij kōn ta in kwōj kōṃṃane ioon armej rein aṃ. Kōm ri-jeraaṃṃan Anij bwe kōm jeḷā wōn kwe kōn naan kein aṃ. Kōmij kautiej eok, kōmij nōbar eok ilo etan Jisōs. Amen and amen. Hallelujah. Jutak ijo kwōj pād ie. Malikḷọk Baibōḷ eo aṃ ñan Epesōs. Epesōs 6 jebta. Kōj naaj riiti 10 eoon laḷwaj ñan 20 eoon. Iar kōnono kōn wiin ilo ettōr ilo ke jibboñ. Im jọteen in ña inaaj kōnono kōn wiin ilo tariṇae. Hallelujah. Wiin ilo tariṇae. Epesōs 6 jebta 10 ñan 20 eoon. Im aṃ lo kwōn ba amen. Hallelujah. Jen kōnono ippān doon kiiō. Āliktata, koṃwin eja kajoor ko ami ilo ami juon wōt ippān Irooj, kab ilo aolepen kajoor eo an. Koṃwin kōṇak aolep kein tariṇae ko Anij ej lewōj, bwe koṃwin maroñ in jutak im juṃae etao ko an tepil. Bwe jejjab tariṇae armej, ak jej tariṇae jar in irooj in nana ilo mejatoto, maroñ ko, im kajoor ko, im jieb ro ilo epepen in emarok. Innām kiiō, koṃwin bōk kein tariṇae ko an Anij ippemi. Bwe ñe raan eo enana ej itok, koṃ naaj maroñ in jutak ṇae ri-kōjdat ro. Innām ilo jeṃḷọkin ami tariṇae, koṃ naaj jutak wōt. Innām koṃwin jutak im pojak. Koṃwin bōk ṃool bwe en ami kañūr. Koṃwin kōṇak wānōk bwe en ami penjān ob. Im ami pojak in kwaḷọk naan eo eṃṃan kōn aenōṃṃan en ami jouj. Iien otemjej koṃwin bōk tōmak bwe en ami kein kōtterak. Innām koṃ naaj maroñ kune ṃade kijeek ko ri nana eo enaaj wekar koṃ kaki. Koṃwin bōk lọmọọr bwe en ami helmet, im naan in Anij bwe en ami jāje eo Jetōb Kwōjarjar ej lewōj ñan koṃ. Koṃwin kōṃṃan aolep men kein ilo jar im kajjitōk jipañ jān Anij. Koṃwin jar iien otemjej āinwōt an Jetōb eo tōl koṃ. Kōn unin, koṃwin ruj wōt im jab ebbeer. Koṃwin jar iien otemjej kōn ro otemjej doon Anij. Im barāinwōt jar kake eō bwe Anij en letok ñan eō an in naan ilo aō pojak in kwaḷọk, bwe in peran in kwaḷọk men ko rettino an gospel. Bwe kōn gospel in ij juon ri-keeañ, meñe kiiō ij pād ilo prison, jar bwe in peran ilo aō kōnono kōn gospel eo ilo wāween eo ekkar bwe in kōṃṃane. Jen jar. Irooj, koṃṃool kōn naan kein aṃ. Kōmij itok bwe kōmin roñjake naan eo ekajoor. Naan eo ej bōktok ñan kōm mour. Naan eo ej bōktok ñan kōm rōḷọk. Im jọteen in ña ij jar kōn anointing eo aṃ bwe en itok ioō im ioon armej rein. Kōjeraaṃṃan eō im kōjeraaṃṃan er. Kōpeḷḷọk būruōm ñan receive ta eo kwōj pojak in jiroñ kōm ilo jọteen in. Lọjilñim bwe en clear ñan roñjake. Ña ij jar im ij lewōj aolepen armej rein aṃ ilo jọteen in, ro rej tune in jān kapijuknen ko aer, jān wa ko aer, jān break room ilo jikin jerbal. Irooj Anij, ña ij jar, ro ilo Ṃajeḷ barāinwōt, ij jar bwe aolep sound ren diwōjḷọk kōn kajoor eo aṃ. Ilo etan Jisōs ña ij jar, koṃṃool wōt. Amen and amen and amen. Leḷọk bwijin kabbokbok ñan aolep ro raar bōk kuṇaer ilo aolep ministry. Come on, leḷọk bwijin kabbokbok. Ro rej volunteer im bōk kuṇaer ilo kajjojo ministry, koṃ eṃṃool. Anij en kōjeraaṃṃan eok ilo aṃ tiljek wōt im faithful kōn ta eo kwōj kōṃṃane. Hallelujah. Title eo iar bōktok ñan kōjro ilo jọteen in, Wiin ilo Tariṇae. Im jerbej eo ilo ke jibboñ ña iar kōnono kōn wiin ilo ettōr. Ñe kōjro naaj kōnono kōn area kein ruo, ej bōk wōt maroñ kab kajoor. Amen. Im tariṇae ej juon area eo me imaroñ in ba kōjro ej pād ilo tariṇae rainin. Im ña ikōṇaan kōnono ñan aolep ri Kristian ro, ro rej ṇa etaer Christ-like ilo jọteen in. Ebajjeet bōlen kwōj pād ilo tariṇae. Bōlen wiik eo ḷọk kwaar pād ilo tariṇae. Bōlen wiik eo ḷọk ear jab juon wiik eo eṃṃan ñan kwe. Amen. Im ej pād kajjitōk in wāween bwe in juon ri tariṇae eo enaaj win. Im Paul ej ba ijin, ej ba koṃwin ejaak kajoor ko ami ilo ami juon wōt ippān Irooj. Amen. Ia eo kōjro naaj bōk kajoor eo jāne? Ej jān ippān Anij. Kōjro jab pukot kajoor ilo laḷ in. Kōjro jab pukot kajoor ilo jeḷāḷọkjeṇ eo arro. Kōjro jab pukot kajoor ippān taktō ro. Ak ej ba ijin, āliktata koṃwin ejaak kajoor ko ami ilo ami juon wōt ippān Irooj. Amen. Bwe kwōn win ilo tariṇae, kwōj aikuj in ijjino ippān Anij. Bwe kwōn win ilo tariṇae in kōjro tariṇae ie, kwōj aikuj in ijjino ippān Anij. Im Paul ej ba ijin, koṃwin ejaak kajoor ko ami ilo ami juon wōt ippān. Maroñ ke dikḷọk jidik ainikien tana ilo mic eo? Hallelujah. Koṃwin ejaak kajoor ko ami ilo ami juon wōt ippān Irooj kab aolepen kajoor eo an. 11 eoon, koṃwin kōṇak aolep kein tariṇae kein Anij ej lewōj. Bwe kwōn maroñ in win ilo tariṇae in. Elōñ kein tariṇae ko kōjro ej aikuji ilo mour in. Amen. Kōjro ej aikuji kein tariṇae kein Anij ej letok ñan kōj bwe jen kōṇak ilo mour ko ad. Bwe jen maroñ in win. Aolep ren ba win. Ewi wāween bwe in win ilo tariṇae in? Imaroñ ke kajjitōk in, ewi wāween bwe kwe im ña kōjro en win ilo tariṇae in? Jej lo ijin bwe Paul ej ba koṃwin kōṇak aolep kein tariṇae ko Anij ej lewōj bwe koṃwin maroñ in jutak im juṃae eta ko an tepil. Rainin kōjro jab bar tariṇae ippān kanniōk. Kōjro jab tariṇae ippān armej. Kōjro jab tariṇae ippān brother im sister. Rainin jej tariṇae ippān eta ko an tepil. Kajjojo raan kōjro ej rujlọk jān kinedro im jino arro kōṃṃani ta ko kōjro ej kōṃṃani. Ewōr juon eo ej itok bwe en kọọt, ṃōṇe im kọkkure. Wōn? Ej ri nana eo. Amen. Jerbal eo an in. Ak ewi wāween bwe in win ilo battle in? Ewi wāween bwe in win ilo tariṇae in? Kōjro ej aikuj in kōṇak kein tariṇae ko an Anij. Amen. Bwe kwe im ña kōjro en pād ilo tariṇae in im win ilo tariṇae in, jej aikuji kein tariṇae ko Anij ej letok. 12 eoon ej ba, bwe jej jab tariṇae armej, ak jej tariṇae jar in irooj in nana ilo mejatoto. Maroñ ko, im kajoor ko, im jieb ro ilo epepen in emarok. 13, innām kiiō, ñāāt, kiiō, koṃwin bōk kein tariṇae ko an Anij ippemi. Ejjab ālikin aṃ iioon ta ko kwōj iooni kwōj jino aṃ kōṇaktok kein tariṇae kein. Amen. Ak ej ba kiiō kwōn kōṇak kein tariṇae ko an Anij ippaṃ āinwōt juon ri tariṇae. Amen. Innām kiiō koṃwin bōk kein tariṇae ko an Anij ippemi. Bwe ñe raan eo enana ej itok, koṃ naaj maroñ in jutak. Aolep ren ba jutak. Amen. Ilo bar juon wāween, kwōnaaj ettōr wōt ilo ettōr in. Kwōnaaj kajjiṃweḷọk ñan mejān kajjik eo. Ebajjeet, kwōj win ilo tariṇae in. Amen. Bwe ñe raan eo enana ej itok, koṃ naaj maroñ in jutak ṇae ri kōjdat ro. Innām aolep jeṃḷọkin ami tariṇae, koṃ naaj jutak wōt. Amen. Jen lale ṃōk kein tariṇae kein kajuon bwe jen maroñ in win ilo tariṇae in. Ewi wāween bwe in maroñ win ilo tariṇae in? Ewōr requirement ko kōjro ej aikuj in bōk ilo mour ko ad. Nōṃba 1, ilo 14 eoon, jen riit ippān doon. Innām koṃwin jutak im pojak im ta? Aolep ri tariṇae rej jab itok im jutak bajjek. Amen. Ewōr jete eṃōj an lo pija in tariṇae ko? Aolep ri tariṇae rein rej jutak wōt im kōttar aer buk er im remej. Ak ta ṇe ej ba ijeṇe, koṃwin jutak im pojak. Amen. Ña tōmak naan eo ñan kōjro ilo wiik in kōppojak. Ebajjeet kwōmaroñ in iioon juon battle ak juon tariṇae eo kwōj ioone ilo wiik in. Im Paul ej ba koṃwin jutak im pojak. Im wōnṃaanḷọk wōt ilo eoon ṇe, koṃwin bōk ṃool. Amen. Jej aikuj in ṃool. Bwe jen win ilo tariṇae in, jej aikuj in ṃool. Edik amen ijo bwe edik ṃool. Amen. Bwe in maroñ win ilo tariṇae in, jej aikuj in ṃool. Reiwōj ñan armej ṇe iturūṃ im ba ñan e, kwōj aikuj in ṃool. Ṃool ñan lio ippaṃ. Come on. Ṃool ñan ḷeo ippaṃ. Ṃool ñan ri tōl ro aṃ. Ṃool ilo jikin jerbal eo aṃ. Ṃool ilo aṃ ettōr lowaan iaḷ ko. Ejjeḷọk quiet in. Amen. Ñe ejjeḷọk insurance, jab ettōr. Ebajjeet, kwōn win ilo tariṇae in, kwōj aikuj in ṃool. Paul ej ba eñin, ej kein tariṇae eo, kein kajuon kōjro ej aikuj, en kōṇak ippārro. Ṃool. Ṃool kōn ta eo kwōj kōṃṃane. Ṃool kōn ta eo kwōj kōṃṃane ilo kajjojo raan. Amen. Ebajjeet, ewōr juon ej lo ta eo kwōj kōṃṃane. Ñe ewōr men in kwōj kōṃṃane ilo jikin jerbal, kabōjrake. Ebajjeet, emaroñ in too late ñan eok. Kwōmaroñ in ba rikaki ro aṃ rejjab loe. Kwōmaroñ in ba tikōn ro aṃ rejjab loe. Ak Anij ej loe. Ṃool. Bwe in maroñ win ilo tariṇae, ña ij aikuj in ṃool. Aolep ro rej tune in ilo jọteen in, bwe kwōn maroñ win ilo tariṇae, ṃool ñan family eo aṃ. Amen. Innām koṃwin jutak im pojak. Pojak ñan ta? Ñan win. Pojak ñan ta? Anjọ. Pojak ñan ta? Victory. Amen. Ña ij aikuj in ṃool. Koṃwin bōk ṃool bwe en ami kañūr. Im men eo kein karuo, koṃwin kōṇak wānōk. Ilo bar juon wāween, mour kwōjarjar. Dike aolep negative kōnono ko an ro jet. Kwōjjab kōṇaan bar roñ negative. Kwōjjab bar kōṇaan roñ aolep naan ko me kwōjjab kōṇaan roñ im eban bōktok ñan eok win. Koṃwin kōṇak wānōk, aolep ren ba wānōk. Jej aikuj in wānōk. Armej ro an Anij ilo KC, kwōj aikuj in mour kwōjarjar. Jerbal eo an Anij ejjeḷọk bajjek. Jerbal eo kōjro jerbal im kate kōjro bwe kōjro en win, ejjab bajjek. Kōjro jerbal ñan Anij bwe kōjro en win. Amen. Hallelujah. Come on, leḷọk bwijin kabbokbok ñan Jisōs. Jej aikuj in kōṇak wānōk bwe en ad penjān ob. Ewi wāween? Kōṇak wānōk. Kein tariṇae kein karuo, bwe in maroñ win, ij aikuj in wānōk. Mour kwōjarjar. Amen. 15 eoon. Ilo ami pojak in kwaḷọk naan eo eṃṃan. Aolep ren ba naan eo eṃṃan. Kōn aenōṃṃan en ami jouj. Kein tariṇae kein kajilu ej naan eo. Amen. Naan eo ekkañ jān jāje ko ruo mejān. Ej bukwe im ej wie im pejlọk ijo armej ejjab maroñ in tōpare. Ke kōjro ej ri Kristian rainin kōn naan eo. Ke kōjro ej jet ri tōl rainin kōn naan eo. Ke kōjro ej kōṃṃan oktak rainin kōn naan eo. Naan eo ear itok 2000 iiō remootḷọk im kaanemkwōj kōjro rainin. Amen. Im ilo ami pojak in kwaḷọk kōn naan eo eṃṃan kōn aenōṃṃan bwe en ami jouj. 16 eoon, im iien otemjej koṃwin bōk tōmak, aolep ren ba tōmak. Ewi wāween bwe in win? Kwōj aikuj in juon ri tōmak. Amen. Ta in tōmak? Ej jerbale. Ilo Hibru 1 jebta im 1 eoon, ej kwaḷọk kōn tōmak. Amen. Ewi wāween bwe in win? Ña ij aikuj in tōmak. Im aolep ro me edik aer tōmak, ña ikōṇaan bwe kwōn juon ri tōmak ilo wiik in. Meñe ejjeḷọk, ak kwōj tōmak bwe enaaj lōñ. Meñe kwōj nañinmej, ak kwōj tōmak bwe kwōnaaj mour. Ejjeḷọk ri Kristian ilowaan ṃwiin. Leḷọk bwijin kabbokbok ñan Jisōs. Meñe ejjeḷọk, ak kōn tōmak eo ilo kwe, enaaj wōr. Amen. Koṃwin bōk tōmak bwe ami kein kōtterak. Innām koṃ naaj maroñ kune ṃade kijeek ko ri nana eo enaaj wekar koṃ kaki. Men eo kein kāemān, 17 eoon, ewi wāween bwe in win ilo tariṇae in? 17 eoon ej ba koṃwin bōk lọmọọr. Amen. Aolep ro me rej roñjake im rej tune in, kwō jañin jeḷā kōn lọmọọr. Kwō jañin jeḷā Jisōs. Im ej pād kajjitōk in, ewi wāween bwe in win? Kwōj aikuj in bōk Kraist bwe en aṃ ri lọmọọr. Amen. Ebajeet ear itok 2000 iiō remootḷọk bwe en mej kōn kwe im ña. Ebajeet kōjro en win. Amen. Koṃwin bōk lọmọọr bwe en ami helmet, im naan in Anij bwe en ami jāje. Eo Jetōb Kwōjarjar ej lewōj ñan koṃ. Ñan wōn? Ñan kwe. Ewi wāween bwe in win? Ij aikuj in bōk lọmọọr im helmet in naan in Anij. Hallelujah. 18. Koṃwin kōṃṃan aolep men kein ilo jar. Aolep ren ba jar. Ewi wāween bwe in win ilo tariṇae in? Ij aikuj in juon ri jar. Ñe kwōban jar, kwōnaaj lo men ko reppen ilo mour eo aṃ. Ñe kwōban jar, kwōnaaj ioon mālejjoñ ilo kajjojo raan. Ñe kwōban jar, kwōnaaj ioon aolep men ko me kwaar jab kōtmāne bwe kwōnaaj iooni. Ebajeet kwō jab ri jar. Ewi wāween bwe in epaake Anij? Ij aikuj in jar. Amen. Ej āinwōt juon jitōl eo ej connect ippān jitōl eo juon, erro ej aikuj in contact. Eñin ej jar. Bwe kōjro en eddep ippān Anij im epaake Anij, kōjro ej aikuj in jar. Reiwōj ñan armej ṇe iturūṃ im ba ñan e kwōj aikuj in jar. Im bōlen kwe in juon kwaar jino aṃ jatliklikḷọk ilo jar. Ña ij encourage eok bwe kwōn win ilo tariṇae in, kwōj aikuj in jar. Aolep ren ba jar. Koṃwin jar iien otemjej āinwōt an Jetōb eo tōl koṃ. Ejjab jar wōt ilo Ṃande, joḷọk Juje, Wōnje, Taije, im bar rọọltok Bōḷaide im bar jar. Ak ta ṇe ej ba ijeṇe? Koṃwin jar iien otemjej. Jet rej ba, ña lukkuun lel ilo jọteen. Naan eo an Anij ekkañ jān jāje ko ruo mejān. Amen. Ej bukwe im ej wie im pejlọk ijo armej ejjab maroñ in tōpare. Hallelujah. Koṃwin jar iien otemjej āinwōt an Jetōb eo tōl koṃ. Aolep ri Kristian ro, eñin naan eo ñan kōjro ilo wiik in. Bwe kwōn win, kwōj aikuj in jar. Bwe kwōn win, kwōj aikuj in jar. Bwe kwōn lo anjọ, kwōj aikuj in jar. Bwe kwōn lo result, kwōj aikuj in jar. Jisōs make ear ba ñan ri-kaḷoor rein, koṃwin jar bwe koṃwin jab deḷọñ ilo ta? Ebajjeet kapo kajjojo raan ej bōk jikin. Amen. Hallelujah. Koṃwin jar iien otemjej. Kōn unin koṃwin ri-juwōt im jab ebbeer. Koṃwin jar iien otemjej kōn ro otemjej doon Anij. Amen. Kwōj kiki ilo kapijuknen eo aṃ, ak kōmij jar kake eok. Kwōj kiki im ṃoortak im jaje ta eo kwōj kōṃṃane, ak kōmij jar kake eok. Amen. Im ta ṇe Paul ej ba ijeṇe, koṃwin ri-juwōt im jar. Ilo bar juon wāween, en jab jokod arro jar. En jab jokod ad pukot Anij. Iien otemjej jen jar bwe Anij en kwaḷọk an aiboojoj. Kwōjeḷā ña ij kaṃṃoolol eklejia in bwe eklejia in ej eklejia in jar. Kōjro ban kar pād ijin im lo ta kein Anij ej kōṃṃani ñe kōjro ban kar jar. Kōjro ban kar lo result in ta eo kōjro ej kōṃṃane ñe kōjro ban kar jar. Eñin ej aorōk in jar. Ewi wāween bwe in win? Ij aikuj in ri jar. Amen. Ewi wāween bwe in win? Ij aikuj bwe in jar. Kwō ban win ñe kwō ban jar. Etan raṇe relukkuun mejān ṃōrō tok, kwōn jab mejān ṃōrō bwe ij jar kake eok. Amen. Kwōn baj ettōñ bwe en baj eṃṃan arro roñjake naan eo an Anij. Amen. Ro rej tune in, kwōj aikuj in jar. Amen. Ebajjeet Paul ej ba ijin, im barāinwōt jar kake eō bwe Anij en letok ñan eō an in naan ilo aō pojak in kwaḷọk peran im kwaḷọk men ko rettino an gospel eo. Bwe kōn gospel in ij juon ri-keeañ. Aolep ren ba, ij ri-keeañ. Amen. Paul meñe ear pād ilo prison ak ear juon ri-keeañ bwe en kwaḷọk bwe e juon ri-win. Hallelujah. 20 eoon, bwe in kwaḷọk ij juon ri-keeañ meñe ij pād ilo prison. Jar. Jar bwe in peran ilo aō kōnono kōn gospel eo ilo wāween eo ekkar bwe in kōṃṃane. Amen. Ewi wāween bwe in win? Aolep kein tariṇae kein kōjro ej aikuj in kōṇak ilo mour ko ad. Amen. Ñe kwō ban kōṇak ak kwō bōk wōt jet iaer, ekwe, ña iñak kōjro en kab win. Ak bwe kōjro en win, kōjro ej aikuj in, nōṃba 1, ej ta? Ṃool. Men eo kein karuo, wānōk, mour kwōjarjar. Men eo kein kajilu, naan eo eṃṃan. Im kein kāemān, tōmak. Aolepen men kein, ewi wāween bwe in win? Ij aikuj in kōṇak kein tariṇae ko Anij ej letok ñan kōj. Ilo wiik in, apply-ki ṃōk im lale ṃōk ta eo ej pojak in bōk jikin. Amen. Ñe ear dik aṃ jar, jino aṃ itok aolep jibboñ im lale ta eo Anij ej pojak in kōṃṃane ilo aikuj eo aṃ. Amen. Ñe ear dik aṃ ṃool, ṃool ṃōk ñan ḷeo ippaṃ, kwōnaaj ḷak rọọl im iaan pojak ṃōñā ioon tebōḷ. Ebajjeet kōnke kwōj ṃool. Hallelujah. Kōṇak, ṃool, mour kwōjarjar ilo wiik in. Ta eo Jisōs ej ba ñan kōj? Eñin men eo Jisōs ej ba ñan kōj. Ña ikōṇaan bwe jen lale ilo 11 eoon. Ej ba, koṃwin kōṇak aolep kein tariṇae ko an Anij ej lewōj bwe koṃwin maroñ in jutak im juṃae etao ko an tebōḷ. Eñin men eo Jisōs ej ba ñan kōjro ilo rainin, ilo wiik in. Kōṇak kein tariṇae ko Anij ej letok. Amen. Jej aikuji kein tariṇae kein bwe jen win. Jej aikuji kein tariṇae kein bwe jen maroñ dipuk ta kein repen ilo mour in. Amen. Koṃwin kōṇak aolep kein tariṇae kein ko Anij ej lewōj bwe koṃwin maroñ in jutak im juṃae etao ko an tebōḷ. Ekwe ilo wiik in, eñin men eo kōjro naaj kōṃṃane. Kōjro naaj kōṇak ṃool, wānōk, naan eo eṃṃan, tōmak, im lọmọọr. Amen. Im kwōj jab ba wōt men ṇe ekajoor tata, ej jar. Kwōnaaj juon ri jar ilo wiik in. Amen. Im ij encourage aolep ro me rej on and off ilo jar bwe ilo wiik in kwōnaaj jar. Kwōnaaj jar. Kwōn ba, ña inaaj jar. Leḷọk bwijin kabbokbok im jutak ijo kwōj pād ie. Hallelujah. Ewāween bwe en win ilo tariṇae in. Bōk aolep kein tariṇae kein an Anij ej letok ñan kōjro. Jej jab aikuji kein tariṇae ko an laḷ in. Shotgun im men kein. Jej aikuji kein tariṇae eo Anij ej letok ñan kōj. Kōjro jab bar tariṇae ippān kanniōk. Kōjro tariṇae ippān jetōb ko ilo mejatoto. Kajjojo raan kōjro ej ioon ta ko kōjro ej iooni. Ewi wāween bwe en win? Ij aikuj in kōṇak kein tariṇae kein. Kwōmaroñ in ettōñ im ba ekōjak. Ak ñe kwōban apply ki, innām jeban lo eok. Amen. Ak kwōnaaj apply ki ilo mour eo aṃ, kwōnaaj juon ruwin. Kwōnaaj juon ruwin. Kwōnaaj juon ruwin. Kwōnaaj juon ruwin. Ebajeet? Eñin men eo Jisōs ej ba im Paul ej ba ijin. Bōk aolep kein tariṇae ko an Anij ej letok ñan kōjro rainin. Hallelujah. Ijo kwōj pād ie ilo ad itok ñan jeṃḷọkin in, jen kautiej e im leḷọk utiej im aiboojoj ñan e. Oh, Jesus, koṃṃool. Jesus, koṃṃool. Eñin ej Anij eo arro. Anij in iọkwe. Anij in jouj. Anij eo eobrak kōn tūriaṃo. Anij eo ej lo ta eo kwōj face rainin. O Jisōs, koṃṃool. Kwaar kapool eō. Kwaar kapool eō kōn aṃ. Kwōj iọkwe kōm Irooj, kwōj iọkwe kōm. Oṇaake eō jān aō jorrāān. O Jisōs. Im dāpij eō lurin pein jab. Aolep kōrā ippān doon, ear kapool eō. Come on, lelōñḷọk ainikiōṃ im nōbar Kiiñ im Kiiñ. Ippān doon, ear kapool eō, kapool eō kōn iọkwe eo aṃ Jisōs. Oṇaake eō jān aō jorrāān. Im dāpij eō kein win ilo tariṇae in. Ij aikuj en kōṇak kein tariṇae kein. Ilo wiik in ej juon wiik eo aetok. Kōjro jab jeḷā ta eṇ ej bōk jikin. Ak kwōkōṇaan itok im apply-ki naan in ilo jọteen in. Kwaar itok im roñjake message in. Ak ikōṇaan bwe kwōn wōnṃaantak im pukot juon spot ijin ṃaan. Im itok im leḷọk eok im ba, Irooj, ilo wiik in kwōnaaj letok aolep kein tariṇae kein bwe in mour kaki āinwōt juon ri tariṇae. Come on, wōnṃaantak jān ijo kwōj pād ie. Ilo an worship, wōnṃaanḷọk wōt. Itok im kōnaak eok ippān Jetōb Kwōjarjar. Kōjro jab aikuji kajoor an kanniōk. Kōjro ej aikuji kajoor an Jetōb Kwōjarjar ilo wiik in. Jej aikuji. Come on, wōnṃaantak. Itok, kōjenolọk eok ijo kwōj pād ie. Leḷọk eok ijo kwōj pād ie. Jesus, koṃṃool. Jej aikuji, jej aikuji, jej aikuji. Come on, kōnono ñan e ijo kwōj pād ie. Kōnono ñan e ijo kwōj pād ie. Rūkaki ro jān aolep extension kein. Come on. Wōnṃaanḷọk wōt im jar ippān aolep rein ijin ṃaan. Jesus, kwaḷọk aṃ aiboojoj. Aolep rein ijin ṃaan, come on, lelōñḷọk peim. Hallelujah. Jesus, koṃṃool. Jesus, koṃṃool. Jesus, koṃṃool. Jetōb Kwōjarjar. Ilo būruōm. Kwe wōt aō kōṇaan. Tile eok kiiō. Aṃ aiboojoj. Filled with love. Ij eñjake Jetōb Kwōjarjar. Jetōb Kwōjarjar. Rūkaki im kōrā in rūkaki, come on. Wōnṃaanḷọk wōt im jar ippān aolep rein ilo jea kein. Oh, Jesus, come on. Tile eok kiiō aṃ aiboojoj, jar im kajoor. Kijeek kōj wōt ḷọk, ij eñjake Jetōb Kwōjarjar. Kijeek kōj wōt ḷọk. Oh, kijeek kōj wōt ḷọk, ij eñjake Jetōb Kwōjarjar. Oh, kijeek kōj wōt ḷọk, ij eñjake Jetōb Kwōjarjar. Oh, kijeek kōj wōt ḷọk, ij eñjake Jetōb Kwōjarjar. Jetōb Kwōjarjar, ur ilo būruōm. Jetōb Kwōjarjar, kwe wōt aō kōṇaan. Jetōb Kwōjarjar, tile eok kiiō aṃ aiboojoj, kwōjarjar im kajoor. Kijeek kōj wōt ḷọk, ij eñjake Jetōb Kwōjarjar, Kwōjarjar. Oh, kijeek kōj wōt ḷọk, ij eñjake Jetōb Kwōjarjar. Ij eñjake. Kijeek kōj wōt ḷọk, ij eñjake Jetōb Kwōjarjar. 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 Ippān doon, kijeek kōj wōt ḷọk. Oh, kijeek kōj wōt ḷọk, ij eñjake Jetōb Kwōjarjar. Edeḷọñ ippān doon. Oh, kijeek kōj wōt ḷọk, ij eñjake Jetōb Kwōjarjar. Hallelujah. Eñin men eo kōmij aikuji. Kōmij aikuji kajoor eo aṃ bwe kōmin maroñ win ilo tariṇae in. Kōmij aikuji aolep kein tariṇae kein bwe kōmin win ilo wiik in. Jisōs, koṃṃool. Hallelujah. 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 Ñe ikōṇaan bwe kwōn jijet ijo kwōj pād ie. Jenaaj bōk resurrection offering ilo jota in. Men eo ad kar ba raan eo āliktata in. Im jenaaj bōk resurrection offering. Kwaikuj juon aṃ envelope. Kōpooj būruōṃ ijo kwōj pād ie. Ilo ad naaj roñjake video in an rūkaki in jemed. Ilo an naaj kwaḷọk ta in Irooj ej door ilo būruon. Ilo ad kōpooj būruod ñan leḷọk resurrection offering ilo jota in. Im ikōṇaan bwe kajjojo iaad wōj jen leḷọk ilo jota in. Ta eo Anij ej kōnono ilo būruōṃ, leḷọk. Jouj im lale ta in rūkaki in jemed ej kwaḷọk ñan kōj wōj. Aloha, I'm Dr. Morocco. Three times a year, God would instruct the Israelites to gather in Jerusalem to celebrate three festivals, the festival of Passover, Pentecost, and the Festival of Tabernacles. Each one represented something God had done, and it was that celebration itself was a prophetic act that God would intervene in the future. But what's very fascinating is that in Exodus 23, in Exodus 34, and in Deuteronomy 16, there's one little phrase that's used for all three festivals. "No one is to appear before me empty-handed." Amazing. You say, "What's that about?" Well, part of the festival was to celebrate God's goodness, and that was done through their giving. Well, Jesus fulfilled those festivals, and we live in a new covenant. And in that new covenant, we still believe that God wants us to celebrate what He has done. So we take those three festivals seriously, and during those three festivals, we take a special offering at each one. The festival that's coming upon us right now is the one we call Easter. It was when Jesus fulfilled the Passover feast by his death and resurrection. Now, here's what I'm gonna ask you to do. I'm gonna ask you to take the envelope, the resurrection offering envelope, begin to pray over it as to what God would have you give. My wife and I are gonna do that, and we're gonna write on the back of it, like we've done every year for Easter. We're gonna write the things we're believing God for. We're believing God for certain things to take place in this season. And I'm expecting God to do marvelous things. This is resurrection time. Let's celebrate it by thanking the Lord through an act of faith seen by our giving. Looking forward to the fact that this year is gonna be the greatest year of our giving, personally, my wife and I have ever done, and I'm believing that for the church. So I'm looking forward to a great Easter. You be sure you invite your family and friends to be a part of all of the Easter festivities. God bless you. Kwōj aikuj juon aṃ envelope lelōñḷọk peiṃ ijo kwōj pād ie. Kajjitōk ippān ajri rein bwe ren leto letak envelope ilo ad itok im bōk resurrection offering ilo jọteen in. Kwaar miji trip ko ḷọk, ekwe juon in iien ñan kwe. Hallelujah. Praise God. Lelōñḷọk peiṃ ijo kwōj pād ie ilo ad itok im bōk resurrection offering. Ro ilo online, eñin wāween leḷọk, ej text to give. Ak nōṃba eo ṇe, 77977. Hallelujah. Ñan ro rej leḷọk ilo online, eñin ej wāween leḷọk ilo online. 77977. Praise God. Elōñ ke jilikjab jāne, lelōñḷọk peiṃ. Ekwe ikōṇaan bwe kwōn jutak ijo kwōj pād ie. Amen. Ewōr jete ej encourage kōn message eo ilo jọteen in? Kwō juon ruin. Kwō juon ruin. Kwe ruin ilo tariṇae in. Hallelujah. Jutak ijo kwōj pād ie. Irooj, kōmij kaṃṃoolol eok im kōmij nōbar eok. Koṃṃool kōn jeṃḷọkin iien in. Ña ij kaṃṃoolol eok kōn ta in kwōj pojak in kōṃṃane. Ilo am kar roñ ta eo kwōj jiroñ kōm, bwe kōm ruin, kōm ruin. Ilo wiik in kōm naaj win. Ilo aolep ta kein kōmij iioni repen ñan kōm, Irooj Anij. Ña ij jar im ij lewōj aolep rein repojak in kōṃṃane offering in ilo jọteen in. Kōjeraaṃṃan er, kōjeraaṃṃan family kein aer. Kaṃṃoolol eok kōn jeraaṃṃan in kwōj pojak in kōjeraaṃṃan kōm kake. Ilo am naaj diwōjḷọk jān ijin, ña ij jar kōn jeraaṃṃan eo aṃ bwe en itok ioom im kōjeraaṃṃan kajjojo family. Ilo wiik in, Irooj Anij, kwōn kwaḷọk aṃ aiboojoj. Kōṃṃan bwe aolep men in kabwilōñlōñ ren bōk jikier. Ilo etan Jisōs, jeraaṃṃan eo aṃ jān lañ en wōtlọk ioom im kalbubu kōm kiiō ñan jeṃḷọkin iien. Ilo etaṃ Jisōs, koṃṃool wōt, im aolep ren ba ippān doon, amen and amen and amen. Eo, jenaaj bōktok offering ko ad, im ālikin iien in, kōjeañ naaj kōnono jidik extension kein.